Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Gopi Jana Vallabha Girivardhari. Yashodanandana Prajajanandana Yashodanandana Prajajanandana Yashodanandana Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jaya Radha Madhava Kunja Vihari. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivajagacharya Stotra Shishimana Pai Charanara Vinda Bhakti Vedanta Swayamara Srila Prabhupada Ki Jai. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivajagacharya Stotra Shishimana Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Jai. Ananta Gaudiya Vaishnavini Ki Jai. Namacharya Srila Haridas Thakur Ki Jai.
Prem se kaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaur Bhaktivinoda ki jai. Shri Shri Radha Krishna Gokubina Shamakund Radhakund Giri Govardhan ki jai. Shri Vrindavan ki jai. Shri Mayapur Navdita ki jai. Shri Jagannath Puri Dham ki jai. Tulsi Devi Bhakti Devi ki jai. Jamuna Devi Ganga Devi ki jai. Sambheda Bhaktivinoda ki jai. All glories to assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to assembled devotees. Gaur Premanande Hari Hari Bo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Sarasatim Vyasam Tato Jayamudiraye. We're continuing our perpetual reading of the Srimad Bhagavatam, Canto 7, Chapter 11, The Perfect Society, Four Social Orders. We'll take it up at text number 13. 今日はシリマッド・バガバタム第7巻11章13節ですね。Translation: Those who have been reformed by the Garbhadhana ceremony and other prescribed reformatory methods, performed with Vedic mantras and without interruption, and who have been approved by Lord Brahma, are Dvijas, or twice born. Such Brahmanas, Kshatriyas, and Vaishyas, purified by their family traditions and by their behavior, should worship the Lord, study the Vedas, and give charity. In this system, they should follow the principles of the four ashramas: Brahmacharya, Grahastha, Vanaprastha, and Sanya. 翻訳です。ガルバダーナ儀式とヴェーダのマントラ及び妨害なく行われたその他の強制方法で改善された人たちと、主ブラフマーによって認められた人たちは、ドゥビジャ、つまり二度生まれた人と呼ばれます。家の伝統と家族の行いによって浄化されたそのようなブラフマナ、クシャトリア、そしてバイシャは主を礼拝し、ヴェーダを学び、布施を施さなければなりません。この制度の中で、4つのアシュラマ、ブラフマチャリア、グリハスタ、バーナプラスタ、サニアサの原則に従わなければなりません。はい。Word for word. Samskara, reformatory processes. 改善のための方法。改善のための方法。Yatra, wherein. その中に。その中に。Avichchina, without interruption. 妨害なく。Saha, such a person. そのような人。そのような人。Dvija, twice born. 二度生まれた。Aja, Lord Brahma. 主ブラフマ。Shri Brahma. Jugada, sanctioned. 認可された。Yam, who. 何々する人。Nani nani suru hito. Ija, worshipping. 礼拝している。Dehai shtiru. Adhyayana, adhyayana. Studies of the Vedas. ヴェーダの研究。Veda no kinkyu. Danani and charity. そして、事前。Shoshite jizen. Vihitani, prescribed. 否定された。Dvijanmanam, of persons who are called twice born. 二度生まれたと呼ばれる人たちの。Janma, by birth.
生まれによって karma and activities そして活動 avadatanam who are purified 浄化された人たち kriya activities 活動 cha also 何々もまた ashrama chodita recommended for the 4 ashramas 4つのアシュラマのために推奨された samskara yatra vichchina sadvijo jo jagadayam Ichadyayana danani Vihitani dvijanmanam Janma karma vadatanam Kriya shashrama chodita Samskara yatra vichchina Sadvijo jo jagadayam Ijadyayana dhanani Vihitani dvijanmanam Janma karma vadatanam Kriya shashrama chodita Vaishnavis Samskara yatra vichchina Sadvijo jo jagadayam Vijadyaya dhanani Vihitani dvijanmanam Janma karma vadatanam Kriya shashrama chodita. Purport. After giving a general list of 30 qualifications for one's behavior, Narada Muni now describes the principles of the 4 varnas and the 4 ashrams. 人の行為の30種類の質の包括的なリストを渡してから、ナーラダムニは4つのヴァルナと4つのアシュラマについて述べている。A human being must be trained in the above mentioned 30 qualities. 人間は上記の30種類の質を訓練されなければならない。Otherwise, he is not even a human being. そうでなければ、その人は人間でさえない。Then among such qualified persons, the varnashrama process should be introduced. そしてそのような資格のある人の中では、バルナーシュラマの方法が導入されなければならない。In the varnashrama system, the first ceremony for purification is garbhadhana, which is performed with the mantras at the time of sex for propagating a good child. バルナーシュラマ制度の中で、浄化のための最初の儀式が、良い子供を設けるために、セックスの時のマントラとともに行われるガルバーダーナである。One who uses sex life not for sensual pleasures, but only to beget children according to the reformatory method is also accepted as a brahmachari. 性生活を感覚の喜びのためにではなく、改善計画に従って子供を設けるために使う人も、ブラフマチャリとして認められる。One should not waste semen on sensual pleasure, violating the principles of Vedic life. ベーダ的生活の原則を犯して、感覚の喜びのために精液を無駄にしてはならない。Restraint in sex is possible, however, only when the populace is trained in the above mentioned 30 qualities. しかしながら、
上記の30種類の質で大衆が訓練されたときのみ、セックスを抑制することは可能である。Otherwise, it is not possible. そうでなければそれは不可能である。Even if one is born in a family of dwijas or twice born, if they have not followed the reformatory process, even if one is born in a family of dwijas or twice born, if they have not followed the reformatory process, he is called a dvija bandhu, not one of the twice born, but a friend of the twice born. ドゥヴィージャ、つまり二度生まれた人の家族にたとえ生まれても、その人が改善方法に従っていなければ、その人はドゥヴィジャバンドゥ、二度生まれた人ではなく、二度生まれた人の友達であると呼ばれる。The whole purpose of this system is to create good population. この制度の目的全体は良い人たちを作ることである。As stated in Bhagavad Gita, when women are polluted, the populace is Varna Sankara. And when the Varna Sankara population increases, the situation of the entire world becomes hellish. バガバットギーターで言われているように、女性が不浄になると、人々はバルナサンカラで、バルナサンカラの人口が増加すると、全世界の状況は地獄のようになる。Therefore, all the Vedic literature is strongly warned against creating Varna Sankara population. 故に、すべてのベーダ経典はバルナサンカラの人たちが生まれてくることに強く警告している。When there is Varna Sankara population, the people cannot be properly controlled for peace and prosperity, regardless of great legislative assemblies, parliaments, and similar bodies. バルナサンカラの人たちがいると、立派な立法議会制度や国会や同じような団体があっても、平和と繁栄のために人々を正しく統制することができない。はい。Om Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurunditam Dena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadahmayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raghunatham Vitam Tam Sajivam Sadvetam Sadvajutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Samskara Yatra Vichchana Sadvijo Jo Jagadayam Ijadhyayana Dhanani Vihitani Dvijanmanam Janma Karma Vadatanam Kriyash Chashrama Choditaha. So, Samskara means reformatory processes. サンスカーラというのは改善の方法という意味です。And this is the purpose of the Vedic culture. これはそのベダの文化の目的です。To reform one's nature. その人の質というものを改善するということです。Because the material world is composed of the three modalities, goodness, passion, and ignorance. 物質世界というのは
その3つの様式からなっているものです。それは無知、劇場、徳の様式です。And when we have no training, we are left at the mercy of the three modes of material nature. で訓練されなければ、その様式に押し流されてしまうんですね。それらのその様式の思うように流されてしまう。And this eventually puts the soul into a very deplorable and suffering condition. でそういう押し流される状態によって、生命体はその苦しみの中に陥ってしまいます。Krishna says in the Bhagavad Gita, Urvam gachanti sattvasta madhyam tishtanti rajasa jaganya guna vritista ado gachanti tamasa. He describes that if you're in the mode of goodness or you culture goodness, then you go up. クリシュナはバガバダギータの中でこういうふうに言っています。もし徳の様式にいる人というのは、その人はこう上の方に向かっていくと。Better conditions of life in the material world. 物質世界でもそのより良い条件のもとになることができる。Affected by the mode of passion, he said, you stay in the middle region. で劇場の様式に流されると、この大体真ん中辺にとどまっている。And when you're touched by the mode of ignorance, で無知の様式に触れると、then he says, Jaganya, it's very, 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 very bad. とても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 悪いことだ。Jaganya means abominable. ジャギャニャっていうのはすごい悪いことということなんですけども、何アボミナボ意味嫌う。意味嫌われるほどの悪いことだ。Yeah. Jaganya guna vrittista ado gachanti tamasan. You go down and down and down. そうやってもうどんどん下の方に行っちゃうんですね。So the Vedic project is meant to help the soul avoid this natural conditioning by the modes of nature. ベーダのシステムというのは、この生命体がその物質的なものによって条件付けられ、習慣付けられてしまうことから避けるための制度なんですね。Which leads to degradation. そしてその条件付けられた生活というのは堕落のもとへと続く道です。And the greatest of all degradation is the inability to take advantage of the process of Krishna 堕 consciousness. 落の中でも一番その恐ろしいことは、そのクリシュナ意識になれなくなってしまうということ。In which case one misses the opportunity of human life そうする altogether. と、その人間としての生を受けたそのチャンスを失ってしまうということになります。So now, in the previous verse, we heard about general principles through which one can stay in the mode of goodness. で、この前の説ではね、この徳の様式にいるためのその一般的な原則ということについて学びました。And here, Narada Muni is becoming more specific about which practices one can take up. で、ナラダムニは、じゃあどういう修練をしていったらいいのかということをもう少し詳しくここで説明しています。So one of them mentioned here is the Garbhadhana Samskara. でここで一つ言われているのがガルバダーナ・サンスカラという儀式です。This is a reformatory process that takes place at the time of conceiving a child. これはその子供を身ごもる前になされる改善方法の儀式の一つです。Because at the time of conceiving a child, the conception itself or the situation of the soul who enters the womb will be affected by the consciousness of the parents. でその生命体のその胎児がですね、そのお母さんの中に入っていくその前の状態なんですけれども、その時に父親と母親の意識というものがその子供に影響されるからです。Those who participate in this are very deliberately conceiving a child. 子供を産む時には、その子供を身ごもる時にはやっぱり意図的に意識しながらその子供を身ごもらなければいけない。It's not that they're having sex whenever they want and then one day they go, oh, by the way, I'm pregnant. でただただね、好きな時にセックスをして、妊娠しちゃったっていうことではないんですね。But they actually plan ahead of time that we're going to conceive a child. その前にもすでに計画して、私たちは子供を作ろうと。And they prepare the field
as if a farmer was preparing the field. それはちょうどその農業をやってる人が畑の土壌をね、その耕すように、その子供が生まれてくる土壌というものをまず作らなければいけない。And so Prabhupada gave a system for those who are grahastas and who want to follow the Garbhadan Samskara. で、プラバパドはそのグリハスタたちのためにその土壌を作る方法というのをね、ガルバダーナ・サンスカラという方法を私たちに教えてくれました。At the time at which the woman is most able to conceive a child, その時に女性は一番妊娠しやすい時期なんですね。then the couple would decide that they're going to engage in sexual intercourse. そしてその時に夫婦はその、性行為をしてここで赤ちゃんを身ごもろうと。And before doing so, they would chant, each one of them would chant 50 rounds. で、それをする前にまずその旦那さんと奥さんは50周チャンティングをしなきゃいけない。And this would be the prerequisite. で、それはそのセックスする前にどうしてもやらなきゃいけないことなんですね。So some people do this. で、それをやる人もいますけど、And it's a different activity than just having sex. だからそうするとただただその性生活をするということとはまた違った意味になるわけで In す。fact, Prabhupada says in this purport that if somebody's conceiving children like that, they actually haven't left brahmachari. で、ここでプラバパダがおっしゃっているのは、そういう形で性生活をすると、その人はブラマチャリというその枠をね、超えていないと。And this is an example of what Krishna says in the Bhagavad Gita, that I am sex life that's not contrary to religious principles. で、そのバガバダギータの中でクリシュナは、私はそのセックスライフ、その性生活そのものであると言ってますけれども、それはベダの教え、ギータの教えとは反していないということ。Seventh chapter, Kamosmi Bharattarshava, I am sex life which is not contrary to religious principles. 私はその7章のところで言ってるんですけれども、私は性生活そのものだ。そしてそれは、何て話してない精神生活と精神原則とは精神的な原則とは反していないものだ。So this process should be introduced in human society. で、だからこういう規則というのはね、その人間の社会の中で導入されていくべきだ。So then Prabhupada describes how a society that doesn't consider this a Garbhadan Samskara このガルバダンサンスカーというものをその導入されていない社会というのは、will produce children of lower consciousness. 意識の低い子供を生み出してしまう。And they also in turn produce more people who are of lower で、 consciousness. そういう人っていうのは、その次の世代もまたその意識の低い子供たちを産むことになります。And pretty soon you have an unmanageable population. そうすると、もう自分たちでマネージできないほどの人口がそういう人たちだけになってしまう。So this is a very practical matter だからこそこれ非常にその実践的な方法である。for bringing about a progressive human society. で、そのちゃんとその進展していく人間社会を作るためにね。And Prabhupada mentions also that the restraint in sex is possible only when people are trained in the principles from the previous verse. で、その人間セックスというものをその制御するということは、その前の方の説でその説明したその人間として持っていなければ必須というものをその訓練されることによってのみそういうことができると。And now we'll take some reflections or questions. で、感想とかご意見とか質問とかありましたらどうぞ。Yes, bro. Just as we were reading the verse, I was just, even though I've been practicing this teaching for so many years, I was just struck by how advanced the Vedic society was.
私はこのクリシュナ意識っていうのも何十年も勉強してますけれども、このベーダの社会というのが、その How strict? How advanced. ベーダのその文化というのが、社会というのがどんなにその発展したものかっていうことをね、また再度それに気がついて、とても驚いています。How advanced in consciousness. でそのベーダの社会の意識が高いということですね。This is another kind of spiritual technology. でこれはまた一つのその精神的なテクノロジーとも言えると思います。This is how you create beings of higher consciousness that create a society that supports the development of higher consciousness. より高い意識の生命体をそこで作って、その生命体たちがまたより高い意識の生命体を作る。そうやって社会全体が意識の高い生命体にがたくさんいる、そういう社会を、ね、作ることができるわけですよね。And when we look at the situation here in Kali Yuga, でもカリヨガの状態というのを見てみると、in contrast, it couldn't be. でもそれと比較するともう大変な違いですよね。And even in societies, after the Vedic society, even until recent times, the governments knew that if they didn't at least manage the relationship between men and women and make sure that they only had sex just in marriage, that the population would become unbalanced. ベーダの社会の後、最近までもね、その政府というのは、その男性と女性の関係というものを見てね、その性生活、セックスというものが夫婦間でのみ行われなければ、やっぱり社会が崩れてしまうということをよくちょっと前までね、よく分かっていたように思う。Because when there's sex life outside of marriage, で、その結婚している人たち以外とのセックスがあったとしたら、it destroys the relationship between men and women. それはもちろんその夫婦間のね、関係というものも壊れてしまいます。The trust that they have. で、そのお互いに持っている信用もなくなってしまう。信頼もできなくなってしまう。And then truly unwanted children. そしてそういう中からはやっぱり望まれない子供っていうのがやっぱり生まれちゃうんですね。And they don't receive the love and care they need. そしてその赤ちゃんが必要な愛やその親から面倒を見てもらうそういうものを手に入れることもできない。And they become very disturbed human beings. そしてそういう人たちはやっぱり心が歪んだ人たちになっていってしまう。And if they have access to AK-47 or assault rifles, they create havoc. でそういう人たちが恐ろしい銃ですね、たくさん大量の人を虐殺するような銃を手に入れたらそういう人になってしまうかもしれない。Thank you, Sayyidav Prabhu. It also brings up the context under which people in the Vedic culture think about marriage. でそれはベーダの社会の人たちが結婚ということに対してどういう考え方を持っていたのかということもここで示されています。In Hollywood and Bollywood and any other wood, there's been propagated this idea of a love marriage. でハリウッドでもバリウッドでもそういう映画の中ではね、恋愛結婚ということが非常に奨励されています。Men and women intermingle in various ways. で、さまざまな方法で男性と女性が付き合う。In fact, they're encouraged in that way in the West, starting from a very young age. 西洋の国々ではそういうことをね、しなさいとも小さい時から教えられて育ってきます。And then supposedly they fall in love. で、お互いにね、恋に落ちたと。And they get married. で、結婚した。And HEA, they live happily ever after. HEA. 永遠に幸せに暮らしましたとさっと。But actually,
This is not what actually happens. でも本当そういうことが起こるわけではないんですね。With the motivation, the idea that I'm just going to fall in love with somebody and then we're going to raise a family and for enjoyment and then everything's going to be fine, it actually never happens. でその素晴らしい人と恋に落ちて、その人と家庭を持って幸せに一生暮らしていくっていう、そういう理想的な考えはあるんですけれども、実際問題としてなかなかそううまい具合にはいかない。It seems like a good idea at the time. で、そうやって考えるときはね、すごいいい考えだなと思うかもしれないけれども、But raising a child is a huge responsibility. で子供を育てていくというのは非常に大きな責任を伴います。It requires more tapasya than going to the mountains and sitting in the forest naked, for 10 years. いや、山にこもってその10年間裸でそこで過ごす。それよりももっともっと大きなタパシャだと思います。So is that some kind of enjoyment? それはその喜びと快楽と言えるでしょうか？ No. そうではないですよね。But it's there for a reason. だからそれはちゃんと理由があってそういうふうになってるんですね。The tapasya of a grahasta is to invest their consciousness, their life energy, and arrange their life in such a way they can raise a child that's actually solid in the principles of Krishna consciousness. でグリハスターのそのタパシャというのは、その自分の意識、その自分の強い高い意識というものをその子供の中に移し替えて、そしてその子供たちがそういう意識を持って暮らしていけるような、そういうことをするためのものなんです、ね。And it's really easy to see the difference between somebody who's raised in that consciousness and somebody who's just raised because it was an accident or because somebody thought it would be a good idea or they'd get some happiness out of it. そしてそういう意識を持って育てられた子供と、それからただ生まれてね、その喜びのためにこう育てられた子供とを比較すると、やっぱりその違いというのは非常に目に見えるものです。And this is anecdotal, but I've seen children that have been conceived through Garbhadan Samskara and raised in Krishna consciousness, and they become a great asset to the whole world. そして私はその自分の目でこのクリシュナ意識の中でガルバダナサンスカラを通して子供を通してね、その中で生まれて、そしてクリシュナ意識で育てられた子供というものを見てきましたけれども、その人はやっぱり大きくなると、その社会にとって非常にその社会に役に立つ人間に育っていきます。And when that becomes the purpose of Grahasta life and having children, then it actually becomes an exciting project. そしてそのグリハスターたちがそういう形で子供を産んで育てていくというのは非常に社会にとってエキサイティングなことにもなります。And the austerity of raising a child then makes sense. で、子供を育てていく上でのそのたくさんの苦しいことがありますけれども、それでもそれの価値があるようになる。Where I live in California, we live near a very affluent neighborhood. で、私たちはカリフォルニアのそのとても割とその裕福な人たちが住んでいる場所に住んでます。And lots of people have children, and then I see all day long that there's nannies taking care of them. で、子供もたくさんそこにいますけれども、その子供の面倒を見てくれるね、人たちが子供の面倒を見て、親じゃなくて。But I saw one mother was taking her child for a walk. でもある時、その一人のお母さんが自分の子供をその散歩に連れて行くのを見ました。And the child was throwing a temper tantrum. で、子供はそこでもうこうダダをこねたんですね。And the mother looked very, very disappointed. で、お母さんそれを見てすごくがっかりしたように見えた。And I was reading her mind. で、彼女の頭の中で何のことを考えてるかなと思って考えてみたんですね。I mean, not actually, but and I was in her mind. She was saying like, "This isn't what I expected." で、多分彼女はね、こういう Isn't what I expected. こんなことを私はこんなつもりでこの赤ちゃんね産んだんじゃないと。She actually believed what she saw in the movies, that they would raise a child and everything would be beautiful. で、彼女はその
その映画の中で見たようにね、この可愛い赤ちゃんが生まれて、でこの赤ちゃんと一緒にこう楽しく過ごすというようなことを多分夢見ていたと思うんですよ And ね。 not to paint a bad picture of family life. もちろんその家族生活のことを悪く言うつもりはありませんけれども、 But it is a lot of work and austerity. でも非常にそれは苦行とたくさんの努力をしなければいけないも And の as です。 Satyadev Prabhu said, children need investment of love and attention and training. で子供っていうのはね、やっぱり親からのその愛と、そしてちゃんと親から注目されたい、そういうものが必要なんですね。 So this is one aspect of Krishna consciousness that we're actually trying to teach. だからこれがそのクリシュナ式の中で私たちが教えていく一つのことです。 And it's very practical. 非常に実践的な方法です。 And actually, it's very timely because this is a topic that's coming up a lot nowadays. で、今の現在のその社会の中ではね、こういう問題が何度もこう出てきますので、非常にいいこういう話をするいい時期だと思います。 There are a lot of discussions going on right now about men and women's roles in society. 社会の中で女性の立場、男性の立場ということについて、それぞれの役割についてさまざまな話し合いがなされています。 What actually leads to making a balanced society. そうやって調和の取れたその社会を作るには一体何が必要なのかというような話ですね。 And as I mentioned in a class 10 days ago, or however long we were here, about the Varnashrama, topics about how to make a more balanced society have been going on for hundreds and thousands of years in human society. でもこの話はもう、10日ぐらい前にしましたけれども、このバルナーシュラムのシステムがこの社会というものをね、より調和の取れた社会を作るためのものだというお話をしました。それのことはもう何千年も何百年、何億年も前から語られていることです。 I had quoted a previous class from Socrates and how he had conceived of a process through which children would be born in the world and then be properly trained so that they could be fully productive in their lives. 前にそのソクラテスの話をしましたけれども、彼のその哲学によれば、子供が生まれてちゃんとそういうトレーニングを受けて生まれてくれば、その社会全体が素晴らしい社会になっていくというような、その彼の哲学があるという話をしました。 And even in the modern idea of democracy, this is there. で、その現代のそのデモクラシー何？ Democracy. 民主主義の中でもそういう考え方があります。 That's why there's a public school system. だから公共の学校もあるんですね。 The idea is the children would be trained from kindergarten all the way through 6th grade and then onward. だから子供がその幼稚園からその小学校、そして中学校までそういうふうにちゃんとトレーニングされるということ。そしてその後も続けていかれるという、そういう状態をちゃんと国が作ってるわけです。 That way, through good training, they would become good citizens. そういういいトレーニングを受けると子供たちもそのいい子供たちになる。 And they would be able to make an informed choice about electing a leader. そしてそういう人たちが大きくなって、じゃあそのリーダーをね、選ぶときにちゃんとしたリーダーを選ぶことができるようになる。 So, obviously, throughout history, humans are always considering this, how to properly cultivate and train the children. だからそのもう歴史をずっと見ていったとしても、その人々は子供をちゃんとね、こうトレーニングして、その子供をちゃんとした人に成長させていくにはどうしたらいいかということをずっと考えてきたということはもう明らかにそういうふうになってますね。 Otherwise, you get chaos. そうでなければもう国がめちゃめちゃになっちゃう。 Are there any other reflections or questions? Yes. If the parents cannot chant 50 rounds, it's like is there any? もしその親が子供を授かる前にね、50周唱えられなかったらどうなっちゃうんですかと。Anybody can chant 50 rounds. 誰だって50周ぐらい唱えられますよ。 50 rounds is nothing. 50周なんて何でもない。 If that's all you're doing in a day, 一日にそれだけやってるんだったらね。 you just have to turn off your phone. もう電話もちゃんともう切らなきゃいけない。
lights on. You turn off your phone and decide that's what you're going to do for the day. And after you get to about 20 rounds, then you figure like, why would I ever stop? それでもう電話を切って、ちゃんともう今日は50周唱えようと一生懸命やり始めて、20周ぐらいになると、なんで私は20周なんてこう簡単にできるじゃないの、ここでやめる必要は何もないじゃないのっていうふうに感じるかもしれない。But no, I didn't hear Prabhupada give any alternatives to that. でもプラブバートはそれに対する他の方法っていうのは教えてくれなかったで It's す。 already a major compromise because the actual Garbhadan Samskara in the Varnashram is much more detailed. そのベーダの中でのガルバダナサンスカラっていうのは本当はもっともっと細かい規則があるんですね。だからプラバートはもうすでに私たちにその省略したバージョンをくれてるわけです。You know, it's funny too because with these kind of prerequisites for performing some kind of sacrifice like that. そういうような儀式、そういうような苦行をする前にね、やらなきゃいけないことっていうことがあるんですけれども。I mean, you chant 50 rounds and still try to remain lusty. It's very difficult. だからというのはね、例えばその50周唱えて、唱えた後にそのセックスをするっていうのは非常になんていうかな、情欲的にね、難しいですよね。Madhu, did you have your hand up? Or did you come out from the door for a Pujari representative of all the Pujaris? But we heard the classes last 3 days from Bakar. Oh, yeah. It was the Guru Tattva class. Uh-huh. And I was just some kind of something that I would like to share, some kind of realization that I had. But 3日前にそのグルタトゥバについて高山からのお話がありましたけれども、そのことについてちょっとシェアしたいことがあります。we were just speaking this probably yesterday about. Maybe can you come a little closer because. And by the way, the mic works. Okay. Very well on the devices. Now we know who to consult when we're here in Japan. Okay. It seems, not seems, my convictions about association of devotees. 私がそのディボティとの交際について持っている確信というのは、according to my perception, is placed and it develops from the very beginning of our devotional experience, from the beginning of our service to Krishna. 私たちがその最初にそのクリシュナへの献奉仕を始めた頃から始まってるんじゃないか。And so, also, Satyajit Prabhu, he mentioned one of the classes that sometimes the first time when we start to chant, we have really fresh, like a special feeling of devotion. Our perception becomes very clear and transparent in the beginning of our services. Like when we become devotees, that time is like very like special because the flower. Our creeper is very, very young and very transparent and very pure. シャチャデーバさんがおっしゃったように、その敬愛拍手を始めた時の動機、その自分の気持ちっていうのは非常に純粋であり、その花がまだね、このつぼみの状態からだんだん開いていくような、その最初の状態っていうのは非常に価値のある素晴らしい状態だと。And then I think Krishna places us in together with a certain entities, devotees, and personalities perfectly well, so we can learn to develop emotionally as a unit of devotees. でそういう状態からだんだんとクリシュナはそのさまざまなディボーティを自分の周りに置くようなアレンジメントをしてください。そうすることによって自分の意識がそういう人たちを通じて高まっていくような状況を作ってください。And all the inconsistencies and problems that we have in relationships, they're actually there for us to, to graduate that platform, so we can grow ourselves into more mature devotees, and we'll learn to the personal aspect of our relationship with Krishna, basically. そしてその人間関係を通じて自分がその中で成長していく。そして最終的にはその自分の成長がクリシュナと自分の関係をさらに深めるためのそういう、レッスンのような
そういう状態に私たちを持ってってくれる。So from the very beginning and through the process of our initiations and growing in the congregation and experience all these different associations, they're perfectly administered by Krishna. だからその最初にその花のような状態から、そので入門を受けて、そしてさまざまなディボディとの交際があると。でそういうものはすべてそのクリシュナが私たちに与えてくれたものであって、完璧に私たちがそこでもって成長できるような風にできている。So when someone leaves that, だから誰かがそういう交際から抜けてしまえば、he uproots his own self. he what? Uproots his own 彼は foundation. 彼はその自分自身のその持っていたその基本的なものをね、こうから抜け出してしまうということになります。And also hurts the others too, because he also challenged for other people's faith. ということは、それはその相手の自分の周りにいた他の人たちにとっても、その人がその周りの人たちの勉強の元となってたわけだから、その人が亡くなったということは、相手の人のためにもならないということにもなる。So our loyalty to Prabhupada is actually a gift from Prabhupada. He gives us the gift of being loyal to him because he gave us the opportunity to trust him and trust Krishna and trust the devotees that we are in the right place, that we can grow. 私たちが持っているプラバパーダの忠誠というのは、それはプラバパーダから私たちに与えられた贈り物であって、ギフトであって、私たちがどのようにその中でそのクリシュナに対する信念、そしてプラバパーダに対する信念を培っていくか、でそれができるようにそれをくださったの。And we have to earn, if somebody wants to be Raganuga or practice something close to intimacy, we got to earn it, by putting our hands into places where we learn, in relationships, facing others, devotees, and deal with our problems, personal problems, challenges. Get humble, really humble. でもし誰かがそのラガヌガの状態になりたければ、そういう状態になりたければね、やっぱりその自分が学ぶべきいろいろなことをその人間関係を通してだったり、自分の個人的なさまざまな問題だったり、そういうもう自分で触れたくないような場所であったとしても、そういうところでちゃんとこう修練を積んできて初めてそのラガヌガの状態までいけるんではないでしょうか。Thank you very much. Thank you. Are there any other comments or questions from either here or online? Yes, Prabhu. Yeah, I was just appreciating the more regulating principles that Srila Prabhupada has given us, because if we can strictly follow those 4 principles also, then we naturally or organically become away from the mode of passion and ignorance. We don't have プラブパトがその私たちにくださった4つの規則に従うことによって、それに厳格に従っていれば、その別に自分の努力でもって物質の様式をね、避けようとしなくても、おのずから避けられることになるんではないですか。We don't drink or we don't eat meat, so I don't go to any office parties where the mode of passion and ignorance is really high. So naturally, I can be in goodness without doing any extra efforts. だから私はそのお酒も飲まない、肉も食べないというそういう約束をしましたね。そういう原則に従ってます。だからそのオフィスのパーティーに行ってね、そういうお酒が出たり肉が出たりするようなところは行かない。だから自分の生活はおのずから徳の様式の方に向かっているようになる。While reading this purport and class, I just remember all the 4 principles we can really follow. だから今日のお話や昨日のそのいろいろなね、30の質というのを読んだときにね、この4つの規則のことを思い出しました。Yeah, thank you. That's a nice point. Satydev Prabhu one year wrote a Vyasa Puja offering to Prabhupada, appreciating the fact that he had given us and the world these parameters called the 4 regulative principles. でサチャデーバプラブがある年にプラブパートにそのビャサプージャのオファリングしたときにね、そのことを
おっしゃっていました。そのプラバパートが私たちにその4つの規則をくれたということですね。そのことについて非常に深い感謝の念があるということを言っていました。If I don't feel obligated to follow the four regular principles, その4つの規則に自分はそういうものに従う義務がないというふうに考えていたら、then I'll naturally be obligated to go into the lower modes of そ nature. のからそれは自分のもっともっと低い質の方にね、行ってしまうわけですよね。Socially, it's acceptable, and people actually expect you to break the regulative principles. 社会的にもその4つの規則を破るということはもう普通の社会ではもうそれが当然と思って認められているわけですから。Just this morning, I received a really nice email. で、今朝ね、その素晴らしい E メールをもらいました。It's from a very sincere spiritual practitioner で、非常に真剣にその精神生活を学んでいる人からで who's す。been following a religious path for decades. その人も何年もの間ね、何十年もの間、その精神的な規則に、さまざまな規則に従って生活しています。 Then he came in contact with Prabhupada's teachings そしてプラバパートの教えにも知ることになったんですね。 and realized that the power of those teachings そしてその教えがどんなにその強力なものかということが、そういうことを認識するようになった。 and he mentioned that at the end of his letter that he's been following 3 regulative principles for many years. で、その手紙の中にね、本当よく考えると自分はその4つの規則のうちの3つはもうすでにずっとやってると。 And now that he's become very interested in moving up in Krishna consciousness, で、その人は今度はそのクリシュナ意識の中で自分を高めようということに非常に関心を持ったために、 he's added the 4th regulative 4 principle, つ目の原則を自分の生活に加 for え him た。 was to stop eating meat, onions, and garlic. で、その彼にはその肉を食べない、そしてオニオンとかガーリックも食べないというその原則ですね。 And I was thinking when I read that if Prabhupada hadn't set that standard, then there would be no thought about trying to use that as a means to become strong in one's practice そ of の手 Krishna 紙を読ん consciousness. だときにね、そのプラバパートがその4つの規則というものを私たちに与えてくれなかったら、その精神生活において発展していくには一体どうやっていっていったらいいのかね、そういう規則に従うことがいいのかとかいうことなんか考えも及ばなかった。 And so too with all of the teachings we'll be reading about in the next couple of weeks in this section of the Bhagavatam. で、このバガバタムのこの部分でここ2、3週間こう読むところがあるんですけれども、その中の教えというのも同じようなものです。 It's a reminder of what the actual standard for human life is. 人間としての生活の中でどういうことをしていかなきゃいけないかということを私たちに思い出させてくれる説です。 It's the only thing standing between us and Armageddon. 私たちとアルマゲドンの間にそのあるものですね。 That was a quote from Hillary Clinton before the election. それはヒラリー・クリントンとのその大統領演説の時の。 But I think it's appropriate because there are ways in 中 which で we, 使われました。はい。 thank you. So thank you everyone for attending this Srimad Bhagavatam class, シーマッドバガバタムのクラスに参加していただいてありがとうございます。 which has been mentioned in this verse, avicchina, which means it's always going on. You never stop it. でこの説の中でアビチナという言葉が使われていますけれども、それはもうずっと続いていて、決して止まらないという意味です。 Every day has to 毎 be 日毎 performed 日という意味ですね。 in order to have a chance to not be dragged down by the modes of nature. 物質の様式によってこう引き下げられないために。 So today we make a special prayer. で今日は特別な祈りを言います。 Dear Shishi Nitai Gaurasundar, 愛しの二体ゴルスンドラよ。 please empower our Japan Yatra 日本のヤトラに力を与えてください。 to develop a very deep taste for hearing and chanting together, 一緒にクリシュナのことを聞いたり唱えたりするということができますように。 please give us all intelligence and facility to expand that hearing and chanting そしてその聞いたり、チャンティングをすることをさらにもっとたくさんできるような知性を与えてくださいますように。 using all modern methods あらゆる現代的な方法を使って、
so that we can reach everybody in Japan. そうすることによって日本中の人々に行き渡ることができるように。Thank you for considering our request. 私たちの願いを聞いてくださってありがとうございます。 Everyone that agrees in part or in whole with these ideas, please say Hare 考えに Krishna. 同意する人はハレクシナと言ってください。 Let the record show that everyone in this room said Hare Krishna, and I heard at least one person online. ここの部屋にいる人はみんなハレクシナって言いましたけど、オンラインの人はいかがですか？ I think it was Jamuna. Gaur Premanande, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo, Nitai Gaura Haribo, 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 Nitai Gaura Haribo. Vanchagopdrisha Kripasinaveva Japatitanam Pavanibhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Nantakuli Vaishnavidiki Jai. And congratulations today to the opening of the new Hare Hare Bhakti Yoga Center project. I heard was encouraged by His Grace Madhamangal Prabhu. Is that true? Thanks to everyone who joined us online. Hare Krishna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 . 今日の夕方やりますけど、すいませんでした。遅くなりました。